رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan? Alhamdulillah. Alhamdulillah Sehat, ya? alhamdulillah. Ya, baiklah, kita akan berikan peluangnya Dato' ya, bersama dengan pendengar-pendengar kita untuk berpartisipasi bersama kita melalui talian 22239933 sekali lagi 22239933 untuk mengajukan permasalahan berkaitan dengan tajuk perbincangan yang kita bawakan pada malam ini, iaitu kepentingan ilmu pengetahuan dalam pembangunan jiwa mengikut konsep Al-Quran dan Sunnah. Dan mungkin ini adalah merupakan salah satu kesinambungan ya daripada perbincangan kita di minggu sebelumnya, dan mungkin banyak perkara yang akan dapat kita kongsikan bersama dengan pendengar-pendengar kita untuk keluaran kali ini. Jadi saya persilakanlah pada Dato' untuk memulakan perbincangan kita, dan kita akan selitkan nanti dengan pemanggil-pemanggil kita jika ada yang menghubungi kita ke talian 22239933. Silakan Dato'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin An-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sidang pendengar di udara dan kawan lama saya Haji Jaya ya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kita punya tajuk. Kita akan lanjutkan kepentingan pembangunan jiwa mengikut konsep Al-Quran dan As-Sunnah. Dia akan berseri. Kita dalam 2 minggu yang telah lalu kita sudah mengutarakan kepentingan pembangunan jiwa. Dia punya mukaddimah kita sudah selesai. Pentingnya membangun jiwa ini demi untuk membentuk ketenteraman keluarga dan masyarakat dan negara. Dan negara dan apa namanya, hubungan antarabangsa. Betul. Sebab kita sudah jelaskan bahawa bila mana jiwa ini tidak terarah, maka kehidupan masyarakat tidak akan terarah. Semuanya kembali kepada jiwa. Kita sudah jelaskan bahawa pembangunan jiwa ini adalah tugas para rasul. Tentunya dengan adanya rasul sudah tiada, maka pelanjutnya ada, iaitu para alim ulama. Al-ulama'u warasatul anbiya. Mereka lah pewaris nabi, pewaris rasul yang diwajibkan atas mereka untuk menyampaikan message. Message ini tidak mungkin akan disampaikan melainkan melalui ilmu pengetahuan. Kalau kita melihat sejarah, mengkaji dan menelaah balik sejarah Islam, kita tengok bahawa wahyu yang pertama turun adalah menekankan masalah ilmu pengetahuan. Kita tengok sebagaimana yang disepakati oleh semua alim ulama, terutamanya al-mufassirun, bahawa surah yang pertama diturunkan adalah surah Iqra dalam 5 ayat, di mana surah ini menekankan supaya kita banyak membaca, di mana membaca ini merupakan asas untuk memperoleh ilmu pengetahuan. Iqra, bacalah hai Nabi yang mulia, bacalah. Tentunya kalau kita mengkaji
nas-nas Al-Quran dan hadis dan tafsiran ulama, bacalah, bukanlah bacalah sebagaimana kita fahami dalam adat kita ini. Bacalah, baca saja. Terutama kita ini membaca Al-Quran hanya memperhatikan dari segi tajwid saja. Gunanya berapa dia punya mad, apakah dia izhar, apakah dia ikhfa, itu perlu. Tetapi di dalam Al-Quran ditekankan membaca itu bertolak daripada memperbaiki huruf-huruf Al-Quran Al-Karim. Kalau kita sudah memperbaiki huruf-huruf Al-Quran Al-Karim, baru kita lagi masuk di dalam. Bagaimana kita boleh memahami Al-Quran Al-Karim? Setelah itu barulah kita, setelah kita memahami, kita dituntut untuk mengamalkan Al-Quran Al-Karim. Sebab di dalam Islam, sebagaimana kita telah tekankan dalam pentingnya pembangunan jiwa ini, Islam merupakan agama yang datang memerangi teori, bentuk teori yang semata-mata, yang tak boleh diaplikasikan dalam kehidupan kita. Seperti teori-teori filsafat, Aristo dan yang lainnya. Hanya semata-mata teori saja. Tapi di dalam Islam, semua ilmu yang ada dalam Islam, baik di dalam Al-Quran maupun dalam Al-Hadis, semuanya kita ini dituntut untuk mengamalkannya. Lima taquluna ma la taf'alun, karena kamu pandai bercakap saja, tapi tak boleh mengamalkan, ya kan? Iya. Sampai dikatakan wa rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Boleh saja orang yang membaca Al-Quran itu, tapi Al-Quran melaknat dia, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan itu saja, tetapi kita dituntut untuk menyampaikan message, menyampaikan ilmu, menyampaikan dakwah Islamiyah. Sebab umat Islam ini dia dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala dengan adanya masalah ini, ditekankan dan diperhatikan. Masalah bagaimana kita membaca, memperbaiki huruf dengan betul, dan mengetahui, memahami apa yang kita baca, dan mengamalkan dan menyampaikan. 4 unsur sangat penting dalam masalah menjelaskan masalah iqra. Bacalah, bacalah, hai Nabi yang mulia. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kenapa tadi kita tekankan bahawa di dalam bacaan ini diperlukan untuk menyampaikan? Sebab memanglah para rasul ini dan para ulama tugasnya adalah untuk menyampaikan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Bila mana tidak menyampaikan, maka dianggap mereka itu tidak melaksanakan amanah Allah Subhanahu wa taala. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tetapi bacaan di sini mestilah didasari dengan keimanan. Kita di dalam Islam membaca kerana untuk menjadikan Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita. Itulah awal ditekankan, memang kita disuruh menuntut ilmu pengetahuan, tetapi bacalah dengan nama Tuhanmu. Bismi rabbikal ladzi khalaq, yang telah menciptakan engkau, hai Nabi yang mulia. Kata ulama ini menunjukkan bahawa dalam bacaan kita itu, kita mesti menitik beratkan di dalam hati kita bahawa ilmu yang saya akan tuntut ini adalah untuk maslahat Islam, bukan maslahat peribadi. Karena kalau masalah peribadi tak mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, mesti untuk khidmat Islam. Makanya itu Haji Jaya, orang alim ini meskipun pada zahirnya bekerja kepada instansi yang tertentu, tetapi pada realitinya bekerja sama Allah Subhanahu wa taala, kerana wajib mereka menyampaikan mesej sebagaimana yang telah ditegaskan di dalam Al-Quran dan Sunnah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhanmu. Kenapa kita tekankan mengenai dengan nama Tuhanmu? Supaya kita punya bacaan tepat-tepat, supaya Allah senantiasa
bersama dengan kita memperbaiki huruf-huruf Al-Quran yang kita baca, menjadikan kita faham apa yang kita baca sesuai yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau memang apa yang kita baca sesuai yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala dan mengikut keterangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka apa yang kita amalkan adalah akan menanamkan di dalam hati kita rasa yang apa namanya, rasa tenang, rasa sejuk. Dan juga dengan adanya kita ini mengamalkan ilmu kita ini karena Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mempermudah kepada kita untuk menyampaikan amanah ini. Sebab menyampaikan amanah ini adalah wajib atas setiap pribadi Islam yang mengetahui satu ilmu. Ballighu anni walau ayah. Sampaikanlah apa yang datang daripada saya meskipun satu ayat. Nah, sekarang ini Haji Jaya, umat Islam sudah Masya Allah membaca kitab, membaca ilmu luar biasa. Semuanya kalau kita bercakap siapa saja, meskipun bukan dalam jurusan Islam, semuanya boleh bercakap. Betul. Saya tengok tu. Alhamdulillah. Berarti penyampaian sudah sampai. Perkembangan, ya. Perkembangan. Cuma diminta lagi bagaimana nak mengamalkan. Sebab tadi sudah dijelaskan ancaman Allah Subhanahu wa taala. Lima taquluna ma la taf'alun. Kenapa kamu pandai bercakap, tak boleh mengamalkan? Bukan itu saja, mesti menyampaikan. Sebab kita ini merupakan ummah, sebaik-baik ummah yang diperuntukkan untuk manusiawi sejagat. Kuntum khaira ummatin. Kamu sebaik-baik ummah, khairu ummatin. Kita seringkali dalam majlis kita Haji Jaya menjelaskan bahawa di dalam Al-Quran Al-Karim, Al-Quran ini mempunyai bahasa tertentu, namanya Lughatul Quran. Cantiknya nih. Ada yang dikatakan di dalam Lughatul Quran namanya ismu tafdhil, yang lebih baik. Khairu ummatin, umat yang lebih baik. Kita ni umat lebih baik. Maksudnya lebih baik daripada umat-umat yang lain zahirnya. Tetapi mengikut konsep Al-Quran, selama kita mengikuti prosedur yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencapai satu matlamat yang ada perbandingannya lebih baik, sebenarnya tidak ada perbandingan. Luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang menyampaikan ilmu, yang menyampaikan amanah, yang menyampaikan dakwah Islamiyah. Kuntum, ditekankan kuntum khaira ummatin, umat yang paling baik. Kenapa ya Allah? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Karena engkau mengajak orang kepada kebaikan, menyuruh orang untuk berbuat baik dan mencegah daripada sebarang kemungkaran. Di dalam Islam, kalau kita hendak menyampaikan tentang kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran, yang pertama ditekankan mesti ada ilmu. Kita nak menjadi orang yang paling baik kan? Silakan menuntut ilmu pengetahuan. Karena di dalam Islam semuanya didasari dengan ilmu pengetahuan. Sehingga dikatakan menyembah Allah sendiri merupakan pekerjaan yang termulia. Tidak boleh kita sembah melainkan dengan ilmu pengetahuan. Fa'lam, ketahuilah hai Nabi yang mulia. Fa'lam, ketahuilah ilmu. Fa'lam, ketahuilah annahu, sesungguhnya, annahu la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada Tuhan yang dapat memberikan rahmat kecuali Allah sahaja. Tidak ada Tuhan yang menghidupkan kecuali Allah sahaja. Tidak ada Tuhan yang mematikan kecuali Allah sahaja. Tidak ada Tuhan yang memberikan rezeki kecuali Allah sahaja. Maka tunduklah kepadanya. Merupakan tugas yang paling termulia. Tetapi kita tak boleh laksanakan melainkan ada ilmu pengetahuan.
Makanya itu pertamanya ditekankan tentang ilmu pengetahuan. Mesti berilmu. Apa saja yang kita hendak laksanakan mesti berilmu. Dan mesti ilmu yang kita nak tuntut itu mesti kita betul-betul kuasai. Mesti pakar dalam hal ini. Nah, mesti pakar. Kepakaran ini menjadikan orang beramal dengan tenang. Saya tengok tadi kita sudah jelaskan. Ya. Kalau mengatakan Iqra, menuntut 4 perkara, memperbaiki huruf, memahami apa yang kita baca, mengamalkan dan menyampaikan. Tidak mungkin kita mengamalkan sesuatu kalau kita tidak tahu. Betul. Dan tidak mungkin kita menyampaikan kalau kita tidak pakar. Jadi dia nak pakar. Disuruh baca. Makanya itu nanti akan kita sampai kepada satu pembahasan, kita akan menerima ilmu dari mana? Ciri-ciri guru yang kita nak menimba ilmu daripadanya, siapa dia orangnya? Kita sudah sentuh pada 2 minggu yang lalu. Ya, betul. Pentingnya mengambil ilmu pengetahuan daripada orang alim yang mengamalkan ilmunya. Sebab orang alim yang mengamalkan ilmunya ini akan memancarkan cahaya kepada jiwa yang mengambil ilmu pengetahuan itu. Bila mana dia baik. Mudah-mudahan ya. Bila mana tidak baik, maka juga akan mewariskan ilmu dia itu dengan tidak baik. Kita di kampung dulu dikatakan ada peribahasa, bila mana guru kencing berdiri, maka murid akan kencing berlari. Ya kan? Begitulah sebaliknya. Bila mana guru itu baik, maka muridnya akan baik. Itu kita akan jelaskan. Tapi kita kembali bahawa ilmu pengetahuan ini merupakan kewajiban. Sebab apa kita nak menjadi orang yang baik? Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, dan beriman kepada Allah. Maksudnya kita dalam rangka menuntut ilmu pengetahuan ini dituntut untuk menyampaikan amanah, menjadikan orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan salah satu unsur untuk membangun jiwa masyarakat, membangun jiwa manusia. Dan untuk lebih menekankan adanya kita menyuruh orang berbuat kebaikan. Sebab boleh saja dia percaya tetapi dia tidak mau melaksanakan kebaikan, maka mestilah ada orang yang berikan petunjuk dan ada orang yang mendidik supaya senantiasa menyuruh orang berbuat kebaikan, senantiasa mencegah daripada kemungkaran. Maka itu kalau di negara Islam ada namanya tajuk Al-Hisbah. Ada yang satu kelompok yang dikhususkan untuk menyuruh orang berbuat baik dan mencegah daripada kemungkaran. Al-amir bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Di mana-mana boleh kita katakan, kalau seandainya dalam negara Islam boleh polis lah. Iya kan? Tengok-tengok orang yang berbuat jahat, iya kan? Supaya dicegah. Termasuklah sebab itu tugas mereka juga tu. Polis ni nak bukan saja nak menangkap orang-orang jahat, tapi menyuruh orang berbuat baik. Nah, sebab mereka pemerintah. Mesti belajar ilmu pengetahuan bagaimana nak menyuruh orang berbuat baik. Jadi kita tadi bahawa ditekankan untuk berilmu bukan untuk diri kita saja, untuk diri kita dan orang lain. Sebab kalau kita sekarang menuntut ilmu pengetahuan untuk diri kita saja, masyarakat kita tidak akan terbina dengan baik. Dan kita ini merupakan ummah yang dibina atas al-jamaah, bukan atas pribadi kita. Sebab Islam tidak didasari dengan egois, tetapi didasari dengan kehidupan bermasyarakat. Makanya itu Tuan Haji Jaya, kalau kita kembali tengok ayat yang ada suratul Fatihah, setelah kita ditekankan menuntut ilmu pengetahuan ini dan mengamalkannya, memahaminya dan mengamalkannya dan menyampaikan, kita ditekankan di sana supaya hidup bermasyarakat dengan baik, menolong masyarakat.
terutamanya mendidik masyarakat. Coba tengok falsafah bagaimana kita membina masyarakat ni, mendidik jiwa mereka. Al-Quran suratul Fatihah, waktu kita membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu, hanya engkaulah kami sembah. Dia tak mengatakan Iyyaka a'budu, menunjukkan bahawa kita ini wajib menyampaikan amanah ilmu pengetahuan dan amanah ad-da'wah al-islamiyah. Karena kalau kita tak laksanakan, kita sendiri akan binasa. Kita sendiri akan binasa. Diceritakan dalam satu kisah atau dalam satu riwayat, seorang wali yang senantiasa menyembah Allah Subhanahu wa taala, tetapi meninggalkan umatnya berbuat kejahatan. Maka Allah menyuruh malaikatnya untuk menghancurkan perkampungan itu. Hancurkan. Kata para malaikat, ya Rasulullah, ya Allah, hamba-Mu yang wali, yang senantiasa menyembah Engkau, ya Allah. Allah kata, mulai daripada dia. Mulai daripada dia. Kerana dia tidak pernah tertusuk dalam hati dia untuk mencegah daripada kemungkaran. Saya tahu kan? Maksudnya kita mesti menyampaikan amanah ilmu pengetahuan ini, amanah dakwah. Kalau tidak, maka semuanya akan hancur. Semuanya akan hancur. Makanya itu kita ditekankan supaya kita ini senantiasa mengajak orang kepada kebaikan, dititik beratkan bagaimana nak mendidik jiwa mereka. Sebagaimana kita jelaskan dalam pelajaran kita yang telah lalu, dalam surah Al-Baqarah ayat 151 kalau tak salah, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum. Sebagaimana kami telah sempurnakan nikmat saya kepada kamu, sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kepada kamu, juga kami mengutus kepadamu seorang rasul dari kamu sendiri. Apa tugasnya ya Allah? Yatlu alaikum ayatina, senantiasa membacakan ayat-ayat kami. Coba tengok tu. Yatlu alaikum ayatina, mengajar Al-Quran. Bukan saja Al-Quran, tetapi apa yang berkaitan dengan Al-Quran, terutamanya Al-Hadis, terutama ilmu-ilmu Al-Quran. Itu saja kan? Wa yuzakkikum, dan mensucikan kamu dan mendidik jiwa kamu. Sebab kita tadi sudah jelaskan bahawa bila mana jiwa ini sudah terdidik, maka semuanya akan terdidik. Bila mana jiwa kita baik, maka semuanya akan baik. Kan dikatakan dalam hadis, inna fil jasadi mudghah, terdapat dalam jasad kita ini segumpal daging. Idza salahat, bila mana dia baik, dididik dengan baik, salahal jasadu kullu, maka semua jasad kita akan baik. Jumpa dengan orang kita senyum, meskipun orang tu tak senyum kepada kita, ya kan? Ya. Kita bercakap molek dengan orang, meskipun orang tu dia punya tutur kata tak baik. Subhanallah. Menangani, kalau seorang doktor pasien dengan baik, pasien dengan baik. Ya. Membantu orang yang perlu dibantu dengan baik. Kenapa? Kerana dari dalam baik. Pentingnya mendidik jiwa ini. Tetapi nak mendidik jiwa mestilah melalui ilmu pengetahuan. Semuanya daripada ilmu pengetahuan. Wa yuzakkikum, dan mendidik jiwa kamu. Apalagi ya Allah, wa yu'allimukumul kitabah. Coba tengok. Pentingnya mendidik jiwa ni. Sebab dikatakan bila mana jiwa kita tidak terdidik, maka susah untuk mendapatkan ilmu pengetahuan. Itulah hikmahnya dalam ayat 151
satu daripada surat Al-Baqarah, didahulukan wa yuzakkikum, dan mendidik jiwa kamu. Kemudian wa yu'allimukumul kitabah, dan mengajarkan kepada kamu Alkitab, yaitu Al-Quran. Karena dikatakan kalau jiwa kita tidak baik, gelap jiwa kita, macam mana kita nak memahami Al-Quran Al-Karim? Tidak mungkin. Tidak mungkin. Mesti kita perbaiki jiwa kita dulu. Itulah matlamatnya kita punya syiar di Yunisa, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu sekalian, niscaya Allah mengajar kamu. Takwa ini merupakan salah satu kata-kata yang universal di dalam Al-Quran Sunnah, dan mempunyai tingkatan. Tingkatan yang paling tinggi adanya kita punya jiwa suci. Bersih jiwa kita ini sehingga kita boleh melihat Allah Subhanahu wa taala dengan mata hati kita. Orang yang dapat melihat Allah dengan mata hati dia, maka ilmu akan datang kepadanya dengan mudah. Ilmu akan datang kepadanya dengan mudah. Maka ditekankan wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Maksudnya perbaikilah hatimu supaya Allah mengajar kamu. Maka yang dikatakan di dalam tafsir Al-Qurtubi, Al-Imam Qurtubi mengatakan ayat ini merupakan janji daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang bertakwa, hatinya baik, sebab dikatakan oleh Rasulullah SAW, at-taqwa hahuna. Takwa itu di sini. Ditunjuk apa tuh? Yang ditunjuk hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya di sini diperlukan hati yang baik. Nak mendapat ilmu yang baik, nak mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala, sini. Hati kita ni hati jaya. Betul. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kata Al-Imam Al-Qurtubi, janji daripada Allah Subhanahu wa taala, siapa saja yang bertakwa akan diberikan ilmu yang luar biasa. Sehingga dikatakan kadang orang tu tak belajar, mesti belajar supaya dapat ilmu. Tetapi kadang orang tu kerana dia dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah mempercikkan dalam hatinya cahaya ilmu pengetahuan. Yang dikatakan ilmu ladunni, yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dikuatkan dengan satu ayat sebagaimana yang tertulis dalam tafsir Al-Qurtubi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai sekalian orang yang beriman, in tattaqullaha, seandainya engkau bertakwa kepada Allah, yaj'al lakum furqana, niscaya Allah akan menanamkan dalam hati kamu, akan meletakkan di dalam hati kamu satu unsur yang dikatakan furqana. Di mana furqana ini? Kalau kita mendapat poin furqana, kita boleh membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Ini adalah takwa. Dan ini merupakan hasil daripada didikan jiwa yang baik. Idza salahat salahal jasadu kullu, bila mana dia baik, maka semua jasad kita ini akan baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, bila mana dia tidak baik, maka semua jiwa kita akan tidak baik. Makanya itu pendidikan jiwa ini mesti secara kontinu. Itulah rahasianya Tuan Haji Jaya di dalam ayat ini, dia menggunakan dalam bentuk kata kerja yang berterusan. Kalau kita dalam bahasa Arab bolehlah dikatakan fi'lun mudhari'. Kalau dalam bahasa Inggris boleh dikatakan continuous tense. Cuba tengok dalam bahasa Inggris sendiri, dikatakan continuous tense, berkelanjutan. Itu rahasianya. Menunjukkan kita nak mendidik jiwa kita ini, nak mendidik jiwa keluarga kita ini, nak mendidik jiwa masyarakat, mesti secara berterusan. Kita tak boleh mengatakan saya sudah banyak menegur dia, sudah banyak menasihat dia, cukup sudah. Tak boleh. Di dalam Islam mesti continue. Dia dengar atau tidak dengar itu bukan masalah kita. Wajib kita sampaikan. Kita di dalam asal usul menyampaikan amanatid dakwah, Haji Jaya, kita tidak dituntut untuk mendapatkan hasil, tak dituntut. Kita hanya dituntut untuk menyampaikan dengan bentuk yang paling baik. Setelah itu serahkan
hasilnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pada dasarnya bagi orang yang menyampaikan amanah ilmu, amanah dakwah, amanah apa saja yang ditekankan oleh Al-Quran was Sunnah, dengan penuh keikhlasan dia akan melihat hasil pekerjaan dia sebelum berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok orang-orang yang mendidik masyarakat, orang-orang yang alim, yang wali mendidik masyarakat, cepat tengok hasil dakwah dia, hasil pengajaran dia. Maka itu kita akan tekankan nanti bahwa ada namanya guru tauladan yang kita tuntut. Tapi ini bukan waktunya. Kita akan bahas pada seri yang lain. Yang penting kita lanjutkan dulu, wa yu'allimukumul kitabah. Setelah bersih hati kita ini, terdidik dengan baik, barulah Allah akan mengajarkan kita tentang Al-Quran. Kalau kita mengetahui Al-Quran, kita akan menjadi orang yang paling bahagia. As-sa'adatu kulluh. Semuanya kebahagiaan ini datangnya daripada adanya kita mengetahui Al-Quran. Setelah itu dikatakan wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah, dan mengajarkan kita hikmah. Hikmah ini maksudnya menempatkan sesuatu pada tempatnya. Tentunya yang paling tertekankan adanya kita melaksanakan keadilan. Meskipun dalam ayat ini ditekankan al-hikmah adalah as-sunnah an-nabawiyah. Biasanya kalau disebutkan al-kitab, kemudian al-hikmah adalah as-sunnah, karena memang as-sunnah ini datang untuk meletakkan sesuatu pada tempatnya. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, dan mengajarkan kepada kamu apa yang kamu tidak ketahui. Jadi itulah rahasianya Haji Jaya. Bila mana kita punya hati baik, maka Allah akan mengajarkan kepada kita benda-benda yang kita tak ketahui. Sebagaimana kita jelaskan tadi itu, Al-Imam Qurtubi jelaskan bahwa boleh saja orang tu tidak belajar daripada guru pada dasarnya, tetapi Allah memberikan percikan dalam hati dia. Berapa banyak? Tetapi di dalam Islam ini asal usulnya mesti berguru dulu. Setelah mendapat kita ini asas ilmu pengetahuan, Allah akan kembangkan kepada kita. Tapi tidak mustahil. Dengan adanya hati kita ini bersih, kita didik dengan baik, senantiasa bergantung kepada Allah, Allah mengajarkan kepada kita. Saya banyak mengetahui beberapa orang yang hatinya bersih. Dan disampaikan kepada kami bahawa dia membaca kutubut turas di dalam mimpi. Lihat dalam kitab sama apa yang dibaca dalam mimpi. Ada, tapi tidak semua orang. Tapi memanglah janji Allah Subhanahu wa taala, bila mana kita punya hati bersih, dididik dengan baik, maka kita mudah mendapat ilmu pengetahuan. Dan ilmu pengetahuan ini merupakan asas yang penting untuk mendidik jiwa. Kita tak boleh mendidik jiwa kita kalau tidak ada ilmu pengetahuan. Betul. Tetapi ilmu pengetahuan yang pada dasarnya yang datang daripada Al-Quran dan As-Sunnah, kemudian datang daripada apa yang kita tengok dalam kehidupan kita sehari-hari. Kerana ini nak menekankan bahawa ilmu pengetahuan di dalam Islam ini adalah semua ilmu yang memberikan manfaat kepada kita. Haji Jaya, ilmu itu semua ilmu yang memberikan manfaat kepada kehidupan kita. Semuanya yang tidak memberikan mudarat adalah semuanya daripada ilmu Al-Quran. Meskipun orang tu tak mengetahui bahawa itu daripada Al-Quran. Ilmu komputer masa ini, selama dia memberikan manfaat kepada kita, dia dianggap asal usulnya daripada Al-Quran. Ini yang phone ni, handphone yang kita gunakan dengan baik, dia dianggap daripada Al-Quran. Dia memberikan manfaat. Alat astronomi juga ada, semuanya. Saya dikatakan Tuan Haji Jaya, waktu turun firman Allah Subhanahu wa taala, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Hanya saja yang takut kepada Allah ada orang alim. Alim yang hafal Quran dan hafal hadis. Dikatakan sebelum ayat ini disebutkan tentang ilmu-ilmu yang berkaitan dengan saintifik. Kata Syekh Al-Ghazali As-Saqqa, ini menunjukkan
Yang dimaksud dengan orang-orang alim di sini adalah orang alim yang mengetahui saintifik. Tapi bukan itu saja. Tentunya yang paling pertama diperuntukkan al-ulama al-khashi'un, yaitu yang pertama-tama mengetahui undang-undang Allah Subhanahu wa taala, yang mengetahui tentang akidah, tahu syariah, tahu akhlak, kemudian mengkaji benda-benda yang ada di alam semesta untuk menekankan bahwa apa yang ada dalam kitab Allah adalah benar. Saya mengatakan fasiru fil ard. Jaranglah. Ya kan? Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ya kan? Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Kami akan memperlihatkan kebesaran kami dalam melalui penjuru dunia ini, melalui tanaman-tanaman, melalui kehidupan kita sehari-hari yang beraneka ragam, melalui diri kita. Bagaimana kita boleh bernapas dengan baik? Bagaimana seandainya kita tak boleh bernapas? Terputus. Mesti memerlukan satu pakar, namanya dokter. Bagaimana kalau kita tak menjaga kita punya kesehatan? Di mana kesehatan ini kita perlukan dalam kehidupan sehari-hari? Bagaimana kalau seandainya sel-sel kita tak berganti? Iya kan? Apa akan jadi? Di kita bilion-bilion sel bertukar tiap hari. Kalau tak bertukar, bau kita punya tangan lain, ya kan? Macam orang tua yang tidak diproses, dia punya sel-sel tak berganti dengan cepat. Baunya macam mana, ya kan? Dikatakan semuanya itu mengajarkan kita untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Katakan sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq, sehingga nyata pada mereka bahawa Al-Quran itu benar. Gitu kan? Jadi di sini mengambil kesimpulan bahawa sebenarnya Allah Subhanahu wa taala ini menjadikan bagi manusia dua sumber ilmu pengetahuan. Pertama adalah melalui Al-Quran Al-Karim, dibantu dengan As-Sunnatun Nabawiyah. Kedua, melalui alam sekitar kita ini. Disuruh kita belajar. Memang di dalam Islam, Haji Jaya, untuk mengetahui Al-Quran dengan tepat ini, mesti kita mengetahui sistem kehidupan kita sehari-hari. Supaya teori yang kita pelajari di dalam Al-Quran itu adalah semuanya nyata. Cita? Semuanya nyata dari diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kamu tak perhatikan ke? Macam mana mata ini? Seandainya mata kita ni tak boleh berfungsi, macam mana kira-kira? Susahnya kita nak hidup. Ya kan? Disuruh kita dari belajar awal. Dari diri kita ni, dari alam sekitar kita ni. Maka itu sistem yang diletakkan oleh Al-Quran, bagaimana kita nak berinteraksi dengan amanah yang Allah berikan kita ini, yaitu adalah mesti memperhatikan ilmu pengetahuan melalui alam sekitar kita ni, yang melalui panca indera ini. Kan dikatakan wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu. Jangan engkau mengikuti, jangan engkau pandai-pandai menghukum apa yang kau tidak ketahui. Ingat tak? Kenapa ya Allah? Ingat, inna sam'a, sesungguhnya pendengaran itu, panca indera itu, inna sam'a wal basara, dan penglihatan kita tu, dua-dua ini panca indera ini, pendengaran dan penglihatan, disuruh kita untuk mengamati alam sekitar kita. Supaya apa? Supaya kita mudah cerna teori Al-Quran Al-Karim. Wal basara wal fuada, dan lubuk hati kita ini, setelah kita tengok, baru kita nukil ke hati kita bahwa luar biasa Allah Subhanahu wa taala menciptakan tangan kita ini. Coba tengok tangan kita ini, tak rata gini kan? Macam mana kalau dia rata gini? Kalau rata, ya. Kalau kita apa namanya, tarik begini, taklah berbentuk tumbuk yang cantik. Tengok sedap kan, tengok ini kan? Ada yang pendek, ada yang panjang, ada yang tengah. Cantiknya Allah ciptakan kita. Disuruh kita berpikir daripada benda yang mudah, sehingga boleh kita mengambil satu analisis. Inna sam'a wal basara wal fuada, dan hati kita ini, semua itu akan ditanya. Kullu ulaika kana anhu mas'ula.
semuanya akan ditanya, apa kita pergunakan dengan baik? Karena Al-Quran meminta kepada kita supaya kita mengetahui kehidupan melalui daripada dasar yang kita boleh cerna, kita boleh pegang, kita boleh tengok, kita boleh dengar, kemudian kita analisis. Luar biasanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dapat kita mengatakan, setelah kita berilmu, setelah kita Allah mendidik hati kita, pada akhirnya kita mengatakan apa, Haji Jaya? Subhanak, Maha suci Engkau ya Allah. Ma khalaqta hadza batilan, subhanak. Engkau tak menciptakan semua ini dengan sia-sia. Maha suci Engkau ya Allah. Jadi kita dituntut berilmu, memperolehi ilmu pengetahuan untuk apa pada akhirnya? Untuk mensucikan Allah Subhanahu wa taala dan meninggikan agama dia dan melaksanakan undang-undang dia. Karena kalau kita tak melaksanakan undang-undang dia, berarti matlamat untuk memperolehi ilmu pengetahuan tidak terrealisir, tidak terwujud di dalam kehidupan kita. Nanti itu kita akan sambung nanti. Ya, betul. Kita bercakap panjang lebar ni dalam mengatakan mengenai kepentingan ilmu, dan akhirnya kita akan dapat menganalisis apa yang ada di muka bumi ini. Dan kita berikan peluang lah ya kepada pendengar kita untuk menghubungi kita ke talian 22233933. Sekali lagi 22233933. Kita akan bersama insyaAllah hingga ke pukul 9.30 malam. Namun demikian Datuk, ada dua soalan yang dihantarkan melalui SMS di sini daripada pendidikan Haji Muhammad Hafizuddin, ya. Katanya, apakah ilmu yang paling mulia untuk dituntut? Apakah ilmu yang paling mulia untuk dituntut? Yang pertama. Dan satu lagi penghantar katanya, bagaimana mengawal stres? Mungkin dalam kita menuntut ilmu dunia hari ini, kadang banyak subjek-subjek atau mata pelajaran kadang-kadang boleh menimbulkan kita jadi tegang atau stres. Jadi bagaimana mengawal? Dan yang kedua tadinya, apakah ilmu yang paling mulia untuk dituntut? Silakan. Jadi itu dua pertanyaan cukup cantik. Ilmu yang paling penting kita tuntut, kita tak suruh jelaskan bahawa ilmu mengikut konsep Al-Quran, semua ilmu yang memberikan manfaat kepada kita. Tetapi ilmu ini sebagaimana yang ditegaskan di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang ditulis oleh Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, dia tekankan bahawa semuanya ilmu pengetahuan, tetapi ada tingkatan dia. Ilmu yang paling utama adalah ilmu para rasul dan para nabi, yaitu ilmu agama. Karena kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala turun untuk supaya kita ini dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu ilmu agama sebagai panduan, ya. Sebagai panduan. Jadi yang perlu ditekankan pertama adalah bagaimana kita memperbaiki akidah kita. Maka ada namanya ilmu al-aqidah atau ilmu tauhid. Kemudian datanglah dikatakan ilmu syariah. Ilmu al-aqidah, bagaimana mengatasi undang-undang Islam yang batin, hubungan kita dengan Allah. Macam mana kita percaya dengan Allah melalui sifat-sifatnya, melalui nama-namanya yang cantik, melalui sifat-sifatnya yang mulia, melalui tindak tanduknya, ya. Macam mana nak mempercayai malaikat, rukun iman. Itu namanya undang-undang batin. Kemudian datanglah dikatakan undang-undang yang zahir, yaitu asy-syariah, atau juga dikenali dalam konteks akademik al-fiqhul islami. Meskipun sebenarnya al-fiqhul islami itu mengikut konsep Al-Quran, termasuk juga akidah. Tetapi masyarakat mengenal demikian, terutama masyarakat akademik. Al-fiqhul islami. Kemudian al-akhlaq, macam mana nak mengatasi kita punya akhlak, tindak tanduk kita ni. Macam mana kita berakhlak dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam mana kita berakhlak dengan manusia. Macam mana kita nak memperlihatkan akhlak kita yang baik supaya boleh menarik orang lain masuk di agama kita. Setelah itu, dan semua ini dianggap sebagai fardu ain. Kemudian masuklah juga ilmu fardu al-kifayah, yaitu ilmu-ilmu yang tidak langsung ditekankan di dalam Al-Quran, hanya melalui isyarat-isyarat, yaitu ilmu-ilmu dunia. Zahirnya dunia,
tetapi boleh menjadi ilmu akhirat bila mana kita menjadikan dia jembatan untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti ilmu kedokteran. Dianggap adalah ilmu Allah, fardu kifayah. Kalau seandainya orang Brunei ini tidak ada yang menuntut tentang kedokteran, seorang pun, maka dianggap semuanya berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh. Untuk pertama kali tak ada masalah. Tetapi secara berkelanjutan tak boleh. Mesti di Brunei mesti ada yang pakar dalam engineering. So itu fardu kifayah. Fardu kifayah. Sebab yang nak membangun negara ni siapa? Yang nak tempatnya yang nak membangun negara. Makanya mesti pakar. Sebab ini dianggap fardu kifayah. Dan ilmu-ilmu ini yang kita anggap ilmu dunia, yang dianggap oleh Imam Ghazali sebagai dan ulama Ahlus Sunnah Jamaah sebagai fardu kifayah, bila mana kita baca dengan baik dan jadikan jembatan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sendiri merupakan alat untuk menafsirkan Al-Quranil Karim. Bahkan dikatakan ayat-ayat yang memberikan isyarat tentang ilmu alam semesta ini lebih banyak daripada ayat-ayat yang menceritakan tentang akidah, tentang syariah dan tentang akhlak. Kenapa demikian? Sebab Allah Subhanahu wa taala menghendaki daripada hambanya di dalam rangka memahami ilmu akidah ini dan ilmu syariah ini dan ilmu akhlak, semuanya dengan berbentuk realiti. Bukan hanya sekadar teori saja, semuanya realiti. Tetapi kita kembali, nak menimba ilmu ini mestilah dengan hati nurani yang bersih. Niat kita yang betul. Niat kita yang betul. Kalau niat kita yang betul, tidak ada namanya stres. Tidak ada namanya stres. Makanya itu Haji Jaya akan dijelaskan di sini dalam kita punya tajuk pembahasan ini, insya-Allah secara berlangsung ni. Pentingnya namanya mendidik jiwa. Kalau kita didik jiwa kita senantiasa bersama dengan Allah, bersama dengan orang-orang baik, lingkungan yang baik, maka hati kita akan sejuk dan segar dan tidak mungkin stres datang. Kerana stres ini datang dari mana? Daripada syaitan. Stres ini mengikut kita punya kajian daripada syaitan. Makanya itu, bila mana kita tak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka syaitan akan menyerang kita. Kita akan tertekan. Itu juga jelas. Itu jelas. Sebab kita ini diciptakan daripada awal bersama dengan kita punya karim. Hidup dengan kita di hati kita ni. Kalau kita tidak mendidik jiwa kita dengan baik, senantiasa bersama dengan Allah, bertasbih kepada Allah, taat kepada Allah, sembahyang, taat kepada kedua orang tua, baik dengan masyarakat. Kalau kita tak berbuat demikian, maka syaitan kita akan menguasai kita. Maka timbullah penyakit-penyakit yang keadaan doktor tidak boleh mengesan. Datang ke doktor, doktor kata tak ada apa-apa. Sihat, tapi dia sakit kepala. Saya punya sakit kepala, nak macam meledak. Macam mana ni? Nak macam meledak. Isteri tak ada masalah. Kamu sihat. Tekanan darah okey. Gula tidak ada, kolesterol okey. Tak ada masalah. Mbak ada kolesterol tapi hati senang. Gula ada tapi kenapa? Kerana dia punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala baik. Maka tidak ada namanya stres. Selama kita baik dengan Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada penyakit-penyakit dalam yang boleh menyerang kita. Maksudnya penyakit-penyakit syaitan. Sebab itu semua dari syaitan. Sakit kepala sebelah, migren, itu semuanya dari syaitan. Dan dikatakan bahkan syaitan inilah yang memindahkan penyakit kepada kita. Memindahkan penyakit kepada kita. Makanya itu perlunya kita banyak kembali kepada Al-Quran, banyak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan dikatakan wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami menurunkan daripada Al-Quran apa? Yang dapat mengobati penyakit kita. Semua penyakit dalam boleh obati. Zahiran wa batinan. Al-Quran bukan saja mengobati penyakit dalam, tapi semuanya zahiran wa batinan. Cuba tengok diajarkan kepada kita.
Membaca saja la haula wala quwata illa billah dengan penuh ketenangan dan keikhlasan, insya-Allah penyakit-penyakit yang berasal daripada syaitan semuanya akan ditangani oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan dikatakan dalam hadis yang mu'tamad, kalau orang itu membaca la haula wala quwata illa billah tiap-tiap hari, maka dia akan dijauhkan daripada penyakit 99 penyakit kecuali mati. Kecuali mati. Itu baru membaca la haula wala quwata illa billah. Macam mana kalau orang itu senantiasa membaca Al-Quran, yang mana merupakan Al-Quran merupakan sumber ilmu pengetahuan. Semua ilmu yang ada di jagat, di dunia ini, di alam semesta ini, semuanya terdapat di dalam Al-Quran. Afdalul ibadah, ya? Afdalul ibadat. Membaca satu huruf, Allah memberikan kita 10 hasanah. Otomatik. Secara otomatik. Kalau Allah memberikan kita 10 hasanah, tentu Allah menghapuskan dosa kita dulu. Kemudian menggandakan kita punya pahala. Itu pada dasarnya. Tetapi bila mana hati kita terdiri dengan baik, maka dalam hadis dikatakan 10 itu boleh menjadi 70. Allah. Kita baru mengatakan bi. Belum lagi mengatakan bis. Macam mana tu? Bagaimana kalau mengatakan bismi? Sudah berapa itu jejak? Bismi 30 kali dengan 70 Allah. Bismillahirrahmanirrahim berapa kali itu? 19 huruf. Otomatis dikasih 190 hasanah. Apa itu hasanah? Hasani derajatnya tiada yang mengetahuinya kecuali Allah sahaja. Nanti berjumpa dengan Allah baru tahu bagaimana itu hasanah. Nilainya. Sebab satu huruf di dalam Al-Quran lebih berat daripada dunia dan isinya. Sebab dia merupakan kalamullah. Khairu minad dunya wa fi dia kalamullah. Takkan kita mengatakan bi, dunia dan isinya lebih daripada bi? So ini kalamullah. Barang siapa yang mengingkari satu huruf daripada Al-Quran dianggap keluar daripada Islam. Sepakat ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita mengatakan Bismillahirrahmanirrahim, tidak nanya bi, dianggap kafir. Sebab apa? Ini kalamullah. Begitulah datanya daripada Allah melalui Sayyidina Jibril kepada Rasulullah SAW, kepada sahabat, kepada tabi'in, sampailah sekarang ini. Jadi nak mengobati penyakit-penyakit dalam seperti stres dan yang lainnya itu, insya-Allah banyaklah kembali kepada Allah, membaca Al-Quran, berzikir. Nanti akan datang salah satu cara, sarana untuk membina jiwa adalah berzikir. Akan datang waktunya, insya-Allah. Tadi katakan ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub, bukankah kena kita mengingat Allah Subhanahu wa taala, hati kita akan jadi tenang. Ini menenangkan dan memberikan penekanan bahawa selama manusia itu mengingat Allah Subhanahu wa taala, maka hatinya akan baik, hatinya akan tenang. Kena datang uzkuruni azkurkum. Ingat aku, niscaya aku akan mengingat engkau. Semoga jawabannya baik. Ya, insya-Allah. Terima kasih, Dr. Sebelum berpisah, Dr, dan sedikit kesimpulan nanti. Ya. Mungkin kita tidak menghampakan kepada penghantar SMS ini. Mungkin soalannya lebih sama dengan penilaian Haji Muhammad Hafizuddin tadi. Katanya, Assalamualaikum Doktor. Dalam kehidupan kita, apa yang lebih pentingnya? Adakah ilmu dunia ataupun ilmu akhirat yang harus dipelajari? Doktor menjawab soalan ini dan terus sedikit kesimpulan tajuk kita. Jadi di dalam kita tadi sudah jelaskan, di dalam Islam ada namanya fardu ain, ada namanya fardu kifayah. Fardu ain wajib kita tuntut. Fardu kifayah maksudnya bila mana sudah ada orang yang menangani, maka tanggungjawabnya lepas daripada yang lain. Seperti tadi mengkaji tentang kedokteran, kalau sudah ada orang yang menangani, itu sudah kita tak berdosa. Tetapi yang paling asal adalah macam mana nak mengetahui Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama tu. Tentang akidah. Sebab di dalam Islam kalau kita beramal banyak, tiap-tiap malam sembahyang 1000 rakaat, tetapi akidahnya tak betul. Main sihir. Dia main sihir, mempercayai ada kekuatan di samping kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Dan dia masih takut lagi tentang masa depan. Dia anggap masa depan daripada manusia, bukan daripada Allah.
habis dia punya akidah. Meskipun dia sembahyang tiap-tiap malam 1000 rakaat, tiap-tiap tahun dia melaksanakan haji, berpuasa Senin Kemis, tetapi akidah tidak betul, maka tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sia-sia. Makanya pertama akidah. Dikatakan fa'lam, ketahuilah annahu la ilaha illallah, tiada Tuhan selain akidah. Kemudian masuk dalam bidang fikih, tapi bukan semuanya. Fikih yang berkaitan apa yang kita hendak laksanakan. Macam mana aku nak perbaiki sembahyang aku? Fardu ain ya. Macam mana nak sembahyang zuhur? Macam mana nak sembahyang asar? Macam mana kita nak jadi imam? Macam mana kita nak jadi makmum? Itu yang fardu ain ni. Macam mana nak melaksanakan puasa? Bila kita awal menetapkan niat di dalam hati kita, bila kita stop makan, bila kita mulai disuruh mulai berbuka puasa, semua itu adalah setelah kita kaji ilmu akidah, namanya ilmu syariat atau ilmu fiqh. Macam mana kita punya pelaksanaan akidah kita baik dan pelaksanaan syariat kita baik, maksudnya hubungan kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin tentang apa yang Allah tetapkan bagi kita. Kemudian bagaimana kita nak melaksanakan sembahyang dengan baik, bagaimana kita boleh bermasyarakat dengan baik, muamalat, fikih juga, dengan penuh keindahan, penuh keikhlasan, tindak tanduk yang baik, senyum kepada orang. Itu adalah akhlak al-karimah, akhlak yang mulia. Dan juga setelah itu barulah kita ini dituntut untuk mengkaji apa yang ada di persekitaran kita. Tentang, tentunya saya sebagai manusia, tentu saya mesti tahu sekurang-kurangnya kalau saya batuk, saya nak cari obat apa, iya kan? Kalau saya punya mulut berbau, tentu saya nak mesti saya tahu, itu kan kita dituntut dalam Islam, iya kan? Nak macam mana nak memakai pakaian yang sesuai dengan saya punya ideologi saya, ya tentu itu kan, itu persekitaran kita tuh. Macam mana saya nak membuat rumah yang sistematik, yang sejajar dengan akhlak Islam, ya kan? Takkan saya nak bikin dapur yang mana istri saya berlalu lalang sehingga tamu tengok, ya kan? Tentu saya punya dapur akan tersembunyi. Itu semua dituntut belaka tu, ya kan? Dituntut belaka. Bagaimana saya nak menjadikan rumah saya supaya istri saya dia punya suara tidak sampai kepada tamu, sebab boleh menjadikan fitnah, ya kan? Semua itu setelah kita mengkaji mengenai ilmu akidah, ilmu syariah dan ilmu akhlak. Dan ini juga termasuk akhlak. Bagaimana kita nak membuat rumah kita supaya tamu selesa, ya kan? Itu dia. Keperluan hidup. Keperluan hidup. Macam mana saya supaya boleh memperolehi kereta melalui mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya, tidak melalui riba. Dia yang dituntut tu. Macam mana saya boleh menjalankan kereta dengan baik? Sebelum lampu hijau kita sudah stop, ya kan? Sudah kuning, sudah kita berwaspada. Itu dituntut tu. Dituntut dalam Islam. So itu adalah undang-undang umum yang pada dasarnya diakui oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Sebab dia mengandungi keadilan. Ya kan? Ada amanah. Dari sebelah kiri berapa minit, sebelah kanan berapa kiri, daripada timur berapa minit, daripada barat berapa minit, ya kan? Berapa orang datang daripada barat, ditetapkan sekian 20 minit atau 17 minit, begitulah. Sebab berdasarkan dengan keadilan, dan keadilan itu dituntut oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi dia adalah merupakan fardu kifayah. Ya kan? Itu tugas kerajaan. Itu dia. Ya, terima kasih Dr. Nampaknya kita telah pun berada di penghujung pertemuan kita untuk kali ini. Sedar tak sedar Dr. Kita telah pun kesuntukan masa dan berada di penghujung ruangan Asyura. Namun demikian, mudah-mudahan apa yang telah pun Dr. kongsikan di sepanjang pertemuan kita kali ini menerusi ruangan Asyura, dan tajuk yang kita bawakan kepentingan ilmu pengetahuan dalam pembangunan jiwa mengikut konsep Al-Quran dan Sunnah. Alhamdulillah mungkin banyak sudah yang terjawab, dan mudah-mudahan apa yang telah pun dikongsikan dapat memberikan nilai tambah kepada kita, dan dapat mengangkat sedikit derajat kita untuk sama-sama berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengamalkan ilmu yang dituntut, seperti yang telah pun Doktor katakan tadi, 4 mesej yang kita ya. Iqra, bagaimana memperbaiki bacaan kita, bagaimana memahami, dan bagaimana mengamalkan, dan bagaimana menyampaikan amanah ilmu pengetahuan. Ini
Mudah-mudahan Ini merupakan 4 unsur daripada Iqra. Jadi mudah-mudahan ia akan dapat diaplikasikan lagi. Diaplikasikan, insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih Dato'. Assalamualaikum Dato'. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, insyaAllah kita akan berjumpa. InsyaAllah.